il est super méga important de prendre du temps pour soi. Alors voilà, le soleil est en train de se coucher, 18h30 passé, à un pur moment de bonheur. Pourquoi? Parce que prendre du temps, savoir se ressourcer, savoir partager, et voilà. Le coucher de soleil, 18h30 passé, les jours allongent les amis, les jours allongent, un bien fou, méga bien fou. Si vous avez la chance d'avoir un jardin, un balcon, vous mettez-vous à la fenêtre et regardez, le soleil se couche de plus en plus tard, les petits oiseaux chantent, on a une chance inouïe d'être vivant et d'être debout. À très bientôt, prenez soin de vous et je vous mets le bruit de la cheminée en vidéo.